12 apartamentos, 444. Y si algún vagabundo hace ruido, no se sabe de dónde la playa puede venir porque hay hasta 12 apartamentos. Hay hasta 12 apartamentos que si algún vagabundo hace ruido, no se sabe de dónde la playa puede venir. Y es por eso que el de abajo, el de número 5, ha muerto unas 1400 veces, más toda la familia y todo eso. En el piso donde vivo, habemos 12 apartamentos. Y si a alguno se le ocurre hacer ruido, no se sabe de dónde la playa puede venir porque hay 12 apartamentos. Como el de abajo, el número 5, muerto casi 1400 veces, más toda la familia y todo eso. Bueno,